Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'allum wa ta'lim Sabtadzakur wa tadhkir wa nafa'u al-difaa' wal-ifada wal-istifadah wal-hasana tamassuku kitabillahi wa sunnati rasulih itu adilah kullihi wa sahbihi ila hadrat sayyidina syafi'ina rasulillah Muhammad abdullah rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa syahadu la ilaha illallah min abi Muhammad al-hajjaj wa ila ulazan Allah wa syatiina ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ammah wa man ammara hadzal masjid sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi ومن عبد الله فيه إن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى بخير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin hadirin jamaah Masjid Baitul Mahabbah rahimahullah. Insyaallah pada kesempatan kali ini kita teruskan pengajian kitab Risalatul Jami'ah atau Petunjuk Tarikat ke Jalan Akhirat sambil kita beriktikaf di rumah Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita niatkan kita menunggu masuknya waktu salat Isya yang akan insyaallah kita tunaikan dengan berjamaah insyaallah, supaya pahala berjamaah itu ditulis daripada sekarang. Dah niat daripada sekarang, tulisannya pahalanya daripada sekarang. Seandainya ada hal yang urgent, yang penting, mendadak, mengejut, panggil kita, keluarga kita suruh balik, kita tak sempat solat jamaah, sebab ada uzur, dia akan tetap mendapat pahala solat berjamaah sebab sudah diniati oleh dia. Tapi mudah-mudahan semuanya dalam keadaan baik, dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhir sekali kita kongsikan mengenai ucapan terima kasih yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW dalam sabdanya, "Man qala liman asja ilaihi ma'rufan jazakallahu khairan faqad ablagha fis sana." Siapa yang mengucapkan kepada orang yang membuat baik kepadanya, ucapan ini sunnah kita ucapkan kepada orang yang telah buat baik kepada kita. Mungkin dia menolong kita, dia membantu kita, dia menunjukkan jalan kita, alhasil kebaikannya kita terima. Maka untuk membalasnya, kata Nabi, ucapkanlah jazakallahu khairan, atau nak diterjemah pun boleh, moga-moga Allah membalasmu dengan segala yang baik. Tapi panjang ya. Moga-moga atau semoga atau mudah-mudahan Allah membalasmu dengan segala yang baik. Itu arti makna daripada jazakallahu khairan. Walaupun yang lebih afdal adalah kalimat jazakallahu khairan, sebab kalimat ini keluar daripada lisan suci baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi malaikat ketika mendengarnya dah tak pelik malaikat. Ini bahasa apa pula moga-moga. Walaupun malaikat tahu juga itu adalah arti daripada ucapan yang diajarkan Rasulullah. Tapi eloknya kalau kita boleh mengucapkan jazakallahu khairan, ucapkan saja. Jazakallahu khairan, kalau nak tambah kasira yang banyak. Maka dia telah membuat terima kasih yang banyak. Faqad ablagha fis sana, dalam terjemahannya di sini, maka dia telah membuat terima kasih yang banyak.
Faqad abdallah, betul-betul dia telah mencapai ujungnya dalam memuji. Dalam kalau arti bahasa terjemah satu perkata, faqad abdallah, betul-betul dia telah sampai kepada ujungnya yang paling tinggi di sana dalam memuji. Selalunya kalau ada orang buat baik kepada kita, kan kita puji, ya Allah baiknya orang tu, ya Allah pemurahnya orang ni, ya Allah tulusnya hati dia. Ini pujian-pujian. Pujian sebanyak apapun, baik ke, pemurah ke, soleh ke, kemudian orang ikhlas ke, puji apa saja, itu tak dapat menandingi ucapan jazakallahu khairan. Sebab jazakallahu khairan adalah pujian yang tertinggi itu, yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Maka kita ajarkan insyaAllah seperti yang sudah kita kongsikan, bukan setakat kita laksanakan, bukan setakat kita praktikkan untuk diri kita sendiri, tapi juga kita ajarkan pada ahli keluarga kita. Didik cucu-cucu kecil ni. Kalau anak-anak dah kahwin ni agak susah sikit. Makasih bah, makasih ya, makasih ya bapak, terima kasih ya, terima kasih je lah. Cakap jazakallahu khairan, nampak pelik je. Sebab dah mula ada ego kan. Orang kalau jadi ayah ada ego sikit. Sebab dia dah biasa memimpin isterinya, dia biasa mengatur anak-anaknya, so dia nak diatur, nak dipimpin tu agak susah. Tapi kalau budak-budak kecil ni, jazakallahu khairan, ucapkan jazakallahu khairan. Supaya apa? Supaya kita mendapatkan ilmu manfaat. Yang mana bila budak kecil tadi sepanjang hayatnya, sepanjang hidupnya mengucapkan apa yang kita ajar, ya kita dapat pahala, kita dapat saham dengan apa yang diucapkan. Jazakallahu khairan, dapat pahala sunnah Nabi. Dia dapat, kita dapat. Sebab kita yang mengajar dia. Diajarkan satu cucu, dua cucu, tiga cucu, cucu orang pun diajarkan, ya, banyak nantinya sahamnya. Ustaz, kalau macam kita ucapkan jazakallahu khairan, sebenarnya orang yang kita ucap dia macam mana, dia kena balas balik tu macam kalau kita salah tu kita balik tu. Apa balasan untuk orang yang menerima ucapan jazakallahu khairan? Ucapan balasannya wa iyyakum, dan untukmu juga. Wa iyyakum dan untukmu, macam tu kalau tadi. Atau wa iyyakum untuk kamu. Atau wa iyyaka boleh, atau wa iyyaki juga boleh, untukmu juga. Saling membalas doa. Berikutnya adalah mengenai tentang mengecilkan hati orang muslim. Terasa hati, dijemput tak nak datang, akhirnya dia terasa, kenapa dia tak datang? Saya jemput dia, saya datang, dia jemput saya, dia pula tak datang. Akhirnya kan kalau kita tak bagi tak bagi keterangan atau tak bagi alasan, kan akhirnya dia akan banyak berprasangka kepada kita. Melainkan kita minta maaf, saya sekarang di kampung ni, tengah cuti, masjid pun cuti. Orang Allah alam kerana hujan ke kerana cuti. Tapi alhasil bagi alasan. Kalau tak hadir jemputan, walaupun hanya setakat jemputan sunnah. Kalau yang wajib, khidmatul urus, kita wajib bagi tahu sebab perkara tersebut adalah wajib. Tapi kalau yang sunnah macam akikah, macam doa selamat, minta maaf lah tak dapat hadir, akikah, sunat, khitan, doa khitan ke, doa selamat rumah baru atau yang lain, disunahkan supaya orang tersebut tidak kecil hati. Sebab hati orang mukmin ini sangat berharga di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Katakan jangan kecilkan hati seorang muslim. Bila kita kenal dia adalah seorang muslim, Islam agamanya, hati-hati, jaga hatinya. Jangan setakat nak jaga perasaan sendiri, tapi juga jaga perasaan orang lain. Itulah sifat orang muslim. Bila dia tak ingin disakiti, dia tak akan menyakiti. Jadi sesuatu yang ingin dia dapat, dia juga harapkan kepada orang lain. Sesuatu yang dia tak nak ingin dapatkan, maka dia tak akan bagi kepada orang lain. Itu sifat orang mukmin. Yuhibbu li nafsihi ma yuhibbu li akhihi.
Dia sayang kepada dirinya seperti dia sayang kepada saudaranya atau adik-adik. Awas jangan sekali-kali Anda mengecilkan hati seorang muslim dengan mengembalikan pemberiannya kepadamu. Ini salah satu contohnya, orang tadi boleh kecil hati bila pemberiannya dipulangkan. Dipulangkan, jangan tanah saya dengan alasan yang tak jelas. Mungkin akhirnya orang kan berpikir, alah dia tak nak hadiah atau pemberian daripada orang biasa macam saya contohnya, atau dia tak nak hadiah yang murah, atau tak, dia akhirnya banyak pikiran dia yang akan keluar daripada perasaannya sebab dia sudah kecil hati. Dan ketahuilah bahawa mengembalikan tentang ini, tentang atiyah, tentang pemberian. Dan ketahuilah bahawa apa yang sampai kepadamu melalui tangannya sebenarnya dia dari Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh, ada perkara yang memang makruh untuk ditolak, yang seperti minyak wangi, seperti bantal. Kemudian apa lagi yang makruh ditolak? Bantal, minyak wangi, dah tak ingat dah. Yang makruh bila kita tolak. Minyak wangi, suka tak suka kita terima je. Kalau baunya buat pening kepala, jangan digosok je. Dibiarkan, gosokkan kaki je. Bukan, tapi kalau boleh jangan tampak ke pemberinya tadi. Jangan nampak tapi kepada yang memberi. Baik, terima kasih, cium. Alamak, bau macam ni. Diam dulu, dia dah tak nampak baru gosokkan kaki. Jangan depan muka dia gosokkan kaki. Dia gosok baju dia, kita pula gosok kaki. Terasa hati nanti orang. Nanti boleh kecil hati. Takutnya apa? Takutnya kita masuk pada golongan yang disabdakan oleh Rasulullah SAW. Man ada mu'minan faqad adani. Siapa yang telah menyakiti hati orang mukmin, dia telah menyakiti hatiku, kata Nabi. Jadi Nabi menyamakan orang mukmin ini hatinya dengan hati Nabi, sebab sama-sama iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang menyakiti hati orang mukmin, maka dia seperti menyakitiku. Wa man adani faqad adallah. Dan siapa yang menyakiti Rasulullah, maknanya dia telah menyakiti Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Nabi diutus oleh Allah. Kalau zaman dulu, zaman kerajaan, sekarang pun masih kerajaan di Malaysia. Dulu kalau raja ingin menyampaikan sesuatu, dia akan mengirim surat. Surat tadi akan dihantar oleh seorang utusan. Utusan ini kadang dibunuh oleh yang menerima surat, kadang dipenjara, kadang dihina. Itu menghina rajanya yang mengutus. Oh, dia nantang perang ini. Dia ingin bergaduh dengan kita, ingin perang dengan kerajaan kita, kan seperti itu kan? Jadi seorang raja dunia itu akan terasa hati, akan tersakiti bila utusan yang dia utus disakiti. Apatah lagi raja di raja Allah Subhanahu Wa Taala. Utusannya yang Allah pilih daripada ramai manusia ini, yang Allah pilih Nabi Muhammad SAW. Kemudian disakiti utusan Allah ini, maka Allah yang tak akan terima. Wa man Allah Ta'ala falyatabawa maq'adahu minan nar. Dan sesiapa yang menyakiti Allah, Allah terasa hati sebab perbuatan orang tadi, sebab dia menyakiti hati Nabi. Dia menyakiti hati Nabi sebab dia menyakiti hati orang mukmin. Falyatabawa maq'adahu minan nar. Maka siapkanlah tempat tinggalnya di neraka. Nanti suruh pilih sendiri je. Ini bukan seat air Asia yang kadang ditangguh penerbangan bilik-bilik. Atau ini bukan Malindo yang lain, kita pilih seat depan, seat belakang, seat tengah, kanan, kiri. Tak, ini seat neraka. Suruh pilih oleh Allah SWT. Kerana apa? Kerana telah menyakiti hati orang mukmin.
Dan ketahuilah bahawa apa yang sampai kepadamu melalui tangannya sebenarnya dia daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ada orang kita tak minta, kita tak mengharap, ada orang bagi kita, terima je. Sebab apa? Itu hakikatnya adalah Allah nak bagi kita. Kalau kita memang perlu, kalau kita memang berhajat dengan pemberian tersebut, gunakan. Makanan, kita memang tengah lapar, makan. Kalau kita tak perlu, diberi baju dah banyak, dan sedekahkan kepada yang lain. Seperti yang dilakukan oleh Sayyidina Umar ketika ditegur oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Nabi nak bagi Sayyidina Umar satu hadiah, diberikan oleh Rasulullah pada Umar. Sayyidina Umar, ya Rasulullah, saya ada banyak, ada banyak seperti ini, berikan kepada selain saya yang memerlukan. Ya betul, niat Sayyidina Umar memang betul. Sebab Sayyidina Umar ini kan masih istilahnya level pelajar kepada Rasulullah. Akhirnya Nabi menegur, ya Umar, bila kau diberi sesuatu tanpa kau memintanya dan kau tak mengharapkannya, orang bagi kepadamu, terima. Bila itu merupakan hajat yang boleh kau manfaatkan, manfaatkan. Makan. Kalau memang tak ada hajat engkau kepada pemberian tersebut, berikan kepada orang lain. Sebab apa? Menjaga hati pemberinya itu lebih besar pahalanya daripada menerima pemberian itu sendiri. Sebab kenapa? Sebab itu adalah pemberiannya adalah daripada Allah SWT, dan juga hati orang mukmin juga perlu dijaga. Alhasil, seandainya kita ada orang bagi duit apa tu? Madani. Dah rasanya dah ambil semua 100 ringgit. Boleh dimainkan di wallet dan tak boleh cash. Bagi, kita tak minta diberi, boleh lah, terima je lah. Tapi Ustaz, saya takut subhat. Ya, buat isi tes rindu ke, buat denda parking merata, kena saman kat mana-mana, buat bayar saman. Sebab sebagian orang takut kalau duit duit yang dari ini, dia takut itu dari mana maksudnya, bagi ini duit siapa ya? Kan pastinya bukan duit pribadi ya. Tapi alhasil bila bila seseorang memberi tanpa kita memintanya, itu sebenarnya daripada Allah SWT. Manakala orang itu hanyalah wasithah, satu perantara yang Allah utus untuk memberikan pemberian Allah. Orang yang ditazkir, yakni yang ditundukkan oleh Allah SWT untuk melakukannya dengan kuasa dan paksaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Jangan pernah menolak pemberian. Coba kerupuk ni, sedap tak? Sedap. Jangan pernah tolak. Walaupun kita tak suka kerupuk, ambillah secuil itu. Melainkan perkara itu adalah perkara yang haram. Arab ini sedap, nanti tak tidur satu malam, haram lah. Oh, saya tak sedap, saya ingin menjaga hati dia. Bukan jaga hati dia, hak Allah lebih diutamakannya. Selalunya ada orang tu suruh ditawarkan, oh sedap lah ni keripik udang ke apa, suruh coba coba sikit. Oleh sebab itu dianjurkan untuk kita jangan pernah menolak pemberian. Jangan pernah menolak pemberian. Bila setakat makanan apa saja, minum sedikit atau makan sedikit. Kalau pemberian itu memang satu bekas sudah, yakni pemberian yang utuh, yang masih belum dibuka, dia punya plastik apa semua, dia ambil semuanya. Bila kita memang berhajat, gunakan. Kalau tak hajat, berikan kepada yang lain. Dan pastinya kita perlu melihat siapa yang memberi, ya, siapa yang memberi. Supermarket, pasar raya, hypermarket. Oh iya, apa nama tu? Sales girl, sales boy kan. Ya, tak ada masalah kalau memang dia dihadapkan ke kita janji sehat lah. Kadang susu tu
yogurt contohnya. Kadang sebagian orang tak boleh minum. Kalau dia sakit, minta maaf saya perut tengah tak sedap, boleh ditolak. Tapi sekiranya kita boleh makan dimakan, kan dia ada buah kadang, ada susu, ada kopi kan kadang. Tapi kalau nak minum kopi atau nak makan pemberian tadi, jangan makan berdiri. Jongkoklah sikit, duduk supaya makan. Kenapa duduk? Sunnah dalam agama saya. Dakwah lah macam ni. Ya, betul masalah. Khususnya bila kita masuk pasar raya di masa-masa apa nama? Time-time kerja ya. Tapi dia pukul-pukul dah isyak tu dia balik. Sebab saya pun pergi pasar raya juga. Tapi kalau pergi pasar raya saya selepas isyak. Sebab kalau duha pukul 10, 11 itu memang ramai ya orang. Nah, itu yang saya mengelak sedikit, ya. Tapi kalau balik kuliah ni kadang kalau sempat pergi, kalau tak sempat ya tak ada. Baik. Kemudian Nabi Muhammad SAW bersabda, "Man atahu syai'un min ghairi mas'alatin wa la istishrafi nafsin faraddahu fa innama yarudduhu 'ala Allah." Siapa yang diberikan sesuatu tanpa meminta, kita tak minta, dia terus beri kepada kita, ataupun tidak dengan kehendak dirinya, lalu dikembalikannya kepada si pemberi, tak adalah, ambil-ambil lah, tak nak. Maka perbuatannya itu samalah seperti dia mengembalikannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seakan-akan angkuhlah orang ini. Allah nak bagi, dia tak nak terima. Ya. Allah nak bagi, dia tak nak terima. Tapi saya tak perlu, Ustaz. Awak memang tak perlu makanan, awak memang tak perlu barang tersebut, tapi awak perlu pahalanya kan. Kalau kita ada barang tu, kita sedekahkan kepada orang lain, ya kita dapat pahala, kita perlu pahala. Siapa tahu pahala memberikan tu kita tepat kepada orang yang tengah berhajat, akhirnya besar. Lala sekali itu adalah menjadi kunci kita mendapat rahmat dan masuk surga Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tengah baru keluar kedai, itu biasa. Ada orang lepas kuliah diajak makan selalu, sarapan, breakfast. Keluar kedai dia ada yang bungkus, bagi lagi. Padahal saya dah kenyang. Dia terima saja. Makanan. Orang rumah dia, ya kadang tak termakan juga kalau di rumah. Tapi kan kita boleh bagi pada guard, pada security yang menjaga kawasan rumah kita, atau kita berikan kepada jiran atau saudara mara kita. Biasakan jangan menolak, sebab ya seperti yang disabdakan Nabi, dia menolak, Allah nak bagi, dia menolak, sombong orang, angkuh orang, angkuh, terima saja, terima kasih, kecil ke besar ke, salam. Kemudian ditengok, kalau RM1 dia bagi, nak buat apa RM1? Nasi lemak pun dah susah nak cari RM1. Tak boleh, terima. Terima dengan niat mengembirakan hatinya, seperti yang dilakukan oleh Rasulullah SAW ketika diberi buah yang masam. Pernah tahu ya ceritanya? Buah masam, akhirnya Nabi makan seorang, sahabat pun pelik, kenapa Nabi tak bagi? Lala sekali, sebab anggur itu adalah rasa masam. Tapi Nabi macam mana? Nabi menjaga perasaan si pemberi tadi. Dia jauh-jauh daripada kebunnya, dia petik anggurnya, dia ingat dah cantik dah, ya, dah manis, dibagi kepada Rasulullah. Tak tahu masam, tapi hati menjaga perasaannya. Nabi menjaga perasaan si pemberi tadi dengan sempurna. Rasulullah SAW. Kalau macam kita sudah nampak muka atau benda masam mau bagi, patutlah. Sebelum ni tak pernah bagi, tak ada angin, tak ada hujan, dia bagi kita pula. Patutlah benda yang dah masam. Dan pada mengembalikan pemberian seperti ini terdapat bahaya yang besar, kata Imam Haddad. Mengembalikan pemberian yang kita tak minta, kita tak menghendakinya, itu ada bahaya yang besar.
yaitu tabiat orang-orang awam yang sangat memandang berat terhadap orang yang mengembalikan pemberian mereka. Ya, tabiat orang-orang awam sangat memandang berat terhadap orang yang mengembalikan pemberian mereka. Ini bahayanya ya. Nah, seakan-akan dia bangga kalau mengembalikan barang. Saya tak perlu. Barangkali yang menyebabkan setengah-setengah orang yang warok suka mengembalikan pemberian seperti ini ialah kerana hendak menunjukkan kezuhudannya dan kerana menjaga kedudukannya di mata mereka. Ini sekiranya orang yang memberinya tak dikenal dengan fasik, tak dikenal dengan pekerjaan yang haram. Bahkan para ulama diberi siapa diterima saja, diterima. Tapi kadang mereka bukan dinikmati sendiri, dibagikan kepada anak muridnya atau masyarakat di tempat kawasan pondoknya atau tempat madrasahnya. Dan sangat bahaya. Kenapa? Ya kadang kita susah juga ya. Kalau dibungkus di masjid, dibungkuskan bahan makan di surau, ya kalau di masjid Baitul Mahtai, insyaAllah saya terima terus. Sebab dia budget banyak. Ada sebagian tempat nih, sebagian tempat tuh EJK-nya atau orang-orang yang membantu tuh jarang membungkus. Jadi atau ada ustaz-ustaz lain. Kalau saya dengan ustaz lain, ustaz itu dapat, saya tak ada hal, tak ada masalah maksudnya. Masalahnya kalau saya dapat, ustaz lain itu tak dapat. Wah itu yang tak sedap dengan perasaan. Macam mana ni? Saya dapat bag 3 bag, dia tak dapat 1 bag pun tak dapat. Nak tolak ni, kata tak boleh tolak kan. Tapi diterima, buat jealous, buat cemburu dia orang, itu yang susah jadi. Bahkan sebagian jamaahnya memerlukan kan. Wallahu a'lam. Tapi kadang kalau benda macam ni saya terus balik awal sudah. Ustaz dah balik, kita nak bungkuskan. Tak apa bagi yang lain. Balik dah saya patah balik ada di mana? Sya'alam di 78. Saya tak patah balik. Sebab kenapa? Orang lain juga kasihan. Kalau memang banyak, ada sampai besar, dapat memang banyak, saya terima. Atau mereka dah kenyang semuanya, itu tak ada masalah. Kalau masalah ini kita saja dapat. Dia bukan nak pemberian, tapi nak jaga yang lain juga. Kita juga menjaga yang memberi, juga yang menjaga yang melihat kita diberi sendiri. Melainkan dia terus masukkan dalam kereta, saya senyap je lah. Masuk bonet kereta, Ustaz kunci mana? Ini kunci. Bagi kunci masuk bonet semua tak apa, penuh dengan makanan pun tak ada masalah. Saya jual lagi buka bonet. Tapi alhasil usahakan kita menjaga perasaan orang lain ya. Jangan disakiti, bukan disakiti, jangan dikecilkan hatinya. Jangan dikecilkan hatinya. Bila ada orang senyum, senyumlah. Jangan buat muka masam. Sebab kenapa? Kadang orang senyum dan usaha senyum yang lawannya pula masam, kecil hati kan. Kadanglah ada orang seperti itu. Ada orang seperti itu. Tapi kita berusaha semampu kita. Jangan pernah menyakiti atau mengecilkan hati orang mukmin. Itu adalah akhlak nabawiyah, akhlak yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab itu setengah ahli muhakkikin menerima pemberian dari tangan orang-orang secara zahir saja. Kemudian dia menyedekahkannya kepada orang yang perlu secara rahasia. Al-muhakkikin, orang yang betul-betul mendalami ilmunya dan mengamalkan ilmunya, itu bila diberi diterima. Bila dia ragu pada pemberinya, dia akan terima di hadapan pemberi, maka dia akan memberikan secara rahasia di belakangnya nanti. Seperti itu. Bahkan Masya Allah dipraktikkan oleh guru-guru kita semuanya ini. Bila mereka diberi pakaian, diberi syal, diberi serban, dia diberi cincin, diguna cincin sekali. Dia tak suka cincin, tapi diguna ceramah juga. Lepas tu dia bagi kepada orang lain. Tapi pastinya yang memberi itu tak nampak.
itu pahalanya besar. Membahagiakan orang lain, membahagiakan orang mukmin, pahalanya besar. Pahala membahagiakan dan jangan menyakiti. Ya, kalau menghakikin saja menerima, kita ini bukan menghakik ya. Sepatutnya kita meniru para ulama ini, bila diberi jangan pernah menolak, melainkan yang memberi itu tahu sendiri ya, kita haram ke kalau ahli syubhat. Dikatakan Imam Haddad memang ada kalanya wajib dikembalikan dalam beberapa permasalahan, dan ada kalanya mustahab, disunahkan untuk mengembalikan pemberian tersebut. Di antaranya ini hukum mengembalikan. Eloknya secara umum jangan dikembalikan, terima saja. Sekiranya kita tidak meminta atau tidak berkehendak pada pemberian tersebut. Tapi ada kalanya dalam satu kes pemberian tersebut wajib dikembalikan. Contohnya, jika Anda tahu atau Anda menyangka dengan ada tandanya bahwa apa yang diberikan itu dari harta yang haram, kita diberi kasut, diberi kasut baru. Padahal semalam kita dengar kawan kita ini kasut barunya yang telah sampai di rumahnya hilang, ya kan? Banyak yang hilang kan. Kita beli online yang sampai rumah hilang pula. Ditengok telah sampai ya, barangnya sampai ada gambar. Lalu sekali depan rumah ada hilang pula. Ada yang ini. Kemudian hilang kawan punya ini, esok kita dapat pula yang dia persis yang dia dapat. Ini haram lah pastinya. Benda yang bahwa apa yang diberikan itu dari harta yang haram, ataupun yang disampaikannya itu adalah dari uang zakat yang disangka bahwa Anda dari ahli yang boleh menerima zakat, padahal Anda bukan dari ahlinya. Semasa musim banjir dulu yang di Seri Muda ya. Di kawasan Seri Muda itu kan banyak yang memerlukan bantuan, bukan Seri Muda saja, sini Masya Allah ya. Tapi selamalah di kawasan sini, yang sekitaran sini. Nah, sebagian mereka orang-orang yang berderma ini mengeluarkan zakatnya dan diberikan pada mangsa-mangsa banjir. Dan alhamdulillah Masjid Seri Muda ini ada satu keluarga ini, ketika diberi amplop isi duit, ini bantuan daripada kami, dia tanyakan, ini duit apa ini? Duit sedekah dari kami. Iya sedekah, maksudnya sumbernya apa? Ini zakat. Zakat kami tak boleh menerima, sebab dia daripada kalangan Bani Hashim dan Bani Muttalib, kalangan apa? Zuriyah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang ini warok macam ni. Ini memang haram kita terima. Haram kita terima duit zakat. Atau tak semestinya Bani Hashim dan Bani Muttalib. Kalau kita memang bukan golongan asnaf, bukan golongan orang-orang yang 8 sifat yang disebutkan dalam Al-Quran, ya tak boleh kita menerima duit zakat. Dulu mungkin dia masuk, sekarang dah kaya, tak boleh sekarang menerima. Itu wajib dikembalikan, wajib dipulangkan, dan haram untuk diterima. Sama dengan contohnya diberikan kepada janda-janda yang jadi janda ni, hukum janda-janda. Kemudian orang ni dulu memang janda tahun lepas, sekarang dah kahwin lagi. Akhirnya bantuan itu sampai kepadanya atas nama bantuan untuk janda, haram menerima. Betul? Senyum lah dengan janda. Atau yatim. Hati-hati kalau kita ada anak buah yatim, keluarga yang yatim. Contohnya tahun lepas dia yatim sebab belum balik, dia berhak untuk menerima pemberian yang memang dikhususkan kepada anak yatim. Kan selalunya kalau bulan Muharram ada khusus tabung anak yatim. Jadi duit itu akan diberikan kepada anak yatim semuanya. Bila anak yatim ini sekarang dah balik, bagi tahu dia, awak sekarang tak boleh menerima duit kalau memang duit itu dikhususkan kepada anak yatim, sebab dia sudah tak yatim lagi ketika sudah balik. Dan ini wajib dipulangkan duit tadi, dan haram untuk diterima.
Yang berikutnya, jika orang yang memberikan pemberian itu adalah seseorang yang terkenal zalim, yang tidak mau bertaubat ke atas kezalimannya itu, Anda bimbang jika Anda terima kebaikannya itu, nanti hatimu akan condong kepadanya, atau kuat sangkaanmu apabila Anda menerima daripadanya sesuatu pemberian, dia akan berani tidak memberikan nasihatmu yang benar. Dan ini termasuk yang wajib untuk ditolak. Orang zalim bagi kita, mungkin itu adalah haram, atau dia akan semakin zalim, jangan terima sebagai bentuk pengajaran. Atau dia tak akan mendengar nasihat kita. Ini khususnya ulama-ulama besar misalnya. Jika Anda tahu dari hal dan keadaan si pemberi itu bahwa dia bermaksud membuat baik kepadamu itu, ada udang di sebalik batu. Umpama dia hendak membengkokkanmu dari jalan Allah dengan membantumu dari uang yang haram, atau hendak memerangkapmu supaya mengikut jalan yang tidak benar. Pastinya seperti rasuah ya. Seperti rasuah. Bagi duit supaya di approve nanti dia punya borang. Lalu sekali kan kalau orang dah diberi, kemudian diminta tolong sedikit saja dia tak boleh menolak saja. Terlalu banyak yang diterima. Akhirnya dia tanda tangan juga dia punya borang. Hati-hati orang seperti ini, maka adalah wajib untuk kita mengembalikan. Khususnya wabil khusus bila seorang qadhi yang tengah menangani satu kes pergaduhan, itu pun tak boleh menerima hadiah. Wajib dikembalikan hadiahnya dan haram untuk diterima. Pemberian yang serupa inilah yang biasanya diambil oleh tuan qadhi atau tuan hakim dan para pekerjanya, dan yang lain-lain dari kebanyakan para penguasa. Ini dari zaman Imam Haddad, penguasa dah biasa ambil duit ya. Lebih-lebih sekarang ini sudah. Ada seorang makcik ini kerja di jabatan tanah ya, bagian tanah. Itu memang kalau ada amplop dia boleh dapat geran. Tak ada amplop kita maaf lah. Walaupun beli ke tak beli, orang tak beli ada amplop boleh dapat geran. Itu na'udzubillah min dzalik. Pek dia pun akhirnya bekerja tu, akhirnya dia keluar sebab tengok pek dia dah bukan pek jenis-jenis brand-brand biasa tu, berpuluh ribu dia punya pek. Tapi hasil seperti itu, na'udzubillah min dzalik. Ia bukan setakat tanah, segala jenis pekerjaan. Na'udzubillah min dzalik. Dan para pekerjanya dan lain-lain dari kebanyakan para penguasa, yakni menerima atau meminta dari orang-orang yang naik ke mahkamah bila mereka mengemukakan dakwaan untuk diputuskan. Inilah yang dikatakan rasuah, yakni suap atau sogokan yang haram. Dan perkara ini ada penjelasannya di beberapa tempat di sini. Maka wajiblah Anda mengembalikan semua pemberian seperti ini pada semua permasalahannya. Pemberian-pemberian yang kita telah baca ini, itu semuanya wajib dikembalikan dan tak boleh diterima. Bila ada orang kafir bagi kita, orang kafir bagi duit, dia terima saja. Kalau kita memang tak tahu dia tu zalim ke, dia tak tahu ni siapa, dia hasil judi ke. Kan pernah berlaku di Subang Airport kan? Orang baru balik Genting Highland menang judi kat sana. Seronok dia dapat beberapa beg tu isi duit semua. Jadi terlalu bahagia, dibuka satu beg, dia bagi kepada staff-staff di sana. Ini hadiah untuk macam mana kita nak baik sangka? Mungkin dia jual tanah kat Genting Highland. Tak tahu tanah siapa dia jual. Tapi alhasil duit-duit yang kita sebutkan tadi tak semestinya daripada orang Islam. Orang kafir dan orang kafir sekiranya kita tak tahu dia duit haram atau tak, boleh kita terima. Melainkan tengok kita penguasa, kita hakim, qadhi, kena berhati-hati lah. Kalau kita ada kuasa, seorang qadhi, hakim atau sejenisnya, maka kena berhati-hati. Pejabat tanah, macam-macam sudah. Banyaklah rasuahnya. Negara akan hancur
hancur dengan sistem rasuah. Memang ini zaman Imam Haddad sudah ada. Lebih-lebih sekarang kalau rasuah dalam kerja macam-macam lah, tender dan banyak. Jangan suka mengutuk diri. Awas anda dari suka mengutuk dan mendoa yang tidak baik kepada atas diri sendiri. Ini pelik. Mengutuk dirinya sendiri. Anak pinak mengutuk anak pinaknya, kaum keluarga, harta benda ataupun ke atas salah seorang daripada kaum muslimin, meskipun mereka ini telah menzalimimu. Jauhkan daripada mengutuk diri sendiri. Kenapa aku macam ni dah? Baik aku mati saja. Aku tak ada manfaat hidup di dunia ini. Dia tak faham bahwasanya orang nak hidup di dunia ini itu bukan kehendak dia, tapi itu adalah kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang lebih hebatnya dikatakan, tak semua benih yang dicantumkan oleh seorang suami kepada istri itu akan menjadi anak. Jadi berapa juta kemungkinan orang ini jadi ke tak jadi, tapi hasilnya jadi. Dia terpilih menjadi seorang manusia. Alhasil kita orang mukmin dipilih lahir ke manusia, kita sedar bahwasanya kita akan dikembalikan ke kampung halaman kita, insyaallah surga Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan pernah mengutuk diri sendiri. Kenapa saya ini tak boleh jalan ni, kaki ni kurang ajar, kaki ni tak boleh digunakan, nak solat apa susah sangat. Haram, sebab semuanya adalah aturan daripada ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab siapa yang berdoa atas orang yang menzaliminya, maka samalah dia menerima kemenangan daripadanya. Terakhir sabda Rasulullah SAW, kita buka kuliah dengan hadis, kita tutup dengan hadis. Nabi bersabda, la tad'u ala anfusikum wa la ala auladikum wa la ala amwalikum la tuwafiqu sa'ata ijabatin. Jangan berani berdoa ke atas diri sendiri. Mudah-mudahan aku mati cepat lah, mudah-mudahan aku binasa. Doakan diri sendiri. Wallahualam, mungkin ada juga. Jangan juga ke atas anak pinak. Binasa engkau, hancur engkau anak pinaknya. Atau ke atas harta benda. Jangan sampai doa menyerempak saat pengabulan lalu Allah mengabulkannya. Akhirnya penyesalan yang akan dia terima. Wallahu a'lam bishawab. Dah masuk waktu Isya. InsyaAllah kita sambung kembali pengajian atau sambungan kita ini pada kesempatan yang akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wa la tu'allimna waliyyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan katsiran. Terima kasih saya ucapkan atas segala perhatian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.